nugwi mokol muktwi se ma kalai kha. Papa lai thwijak bo 2016 salo thwio papa. Morning, khulumkha jotono. Tabuk phuruni 6ta bajio, ang bo bachakha, mama bo bachakha, je kachang. To mama bo tabuk tok adar rwgo, ar khai gul gul khaiwi bongno romwi ma charwgo. Omo bo mama ni yakni se chago, chini yak khai bong chaya. To omni bagwi mama bo bongno khaiwi gul gul khaiwi tok adar charwdok le. Ma nini bukhuk dayo, go khanayo tambo nangja. Iro, iro. Nini. Iro, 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 iro. Si. Khumbo ba? Mayoi! Chikno kok sakha tini. Chikno na, na hamjak de sa. Sa, na, na hamjak de sa. Dekho nukha lebu. Phantok, phantok agi se chwng chwrok phuni omono. Phantok, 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 imo tamo. Sosa khera. Horo begon. Khoro begon, tomato. Mama tabuk hoi phaio. Imono polythene dini iro on gano aro ma susano imono. Phurung phurung bachagwi makhang khorang sugwi tabuk lai phurungni mai mui songwi chugang dofle to ang songnai wngkha. Khoroi begon bai mirimil songnai. Agi tawa tisa khano imo berman. Mosor bai piyaj som bai khai sudoi. Tabuk imono joma khai mix khaiwi tawa tisanai phile. Kha miya sarini mui desi tok akha. To i mui pokno chwng aro mui songya tini. Muthu. Guys, tabuk ang mai mui songwi, ang bo mai twi chawi fresh wngkha, tabuk lai ang sadung tungwi phaijak. To ang tini ani papa ni sobi picture no reveal khlainai. To iro tuko ang bono ber khlaina tabuk, tabuk bono phunuknai, papa ni takhuk bukhuk rok. Bwswk tong omno bo sana. Guys, imo wngkha ani papa, ar bo wngkha ani chochoi. To aphuni papa osusto, i sobi no tisaphuni papa aphuni osusto. Utha bosa wngnani khub kosto. Tarpore bo bono mane photo bujakni bagwi hinwi, family picture lani bagwi hinwi kosto khaiwi bono ma bacharo khaple papa no. Emle bo khai chuchui bo ani papa, bok papa rok bok soi bai bun tongo. Emle do ang sano do, emle chochoi. To bongni jomani, bongni takhuk bukhuk jomani jotoni gorja, gorja wngkha de emle yoyong. Bo wngkha yoyong gorja. Bini korini bo. Bini korini bo, bini korini papa. Tarpore papa ni korini ebile pisi, pisi gorja. Tarpore pisi gira. Tarpore ebile chochoi. Bok soi bai bun tongo. Bile aro papa bai baksa bujaknai, pisi bai, pisi gorja bai, pisi gira. Imo wngkha. Pisini, pisi girani bwsajwk. Ni ani bokhorok khe phle. Nini ro papa barai khai naithok cha khai mini nunijak. Bokchar bai. Abo chuchui, ani chuchui bo osusto wngjak. To mama oro chuchuino mwrwkni ma thango. O ani gorjarokni nogo. Oyong gorjarokni nogo. To omni bagwi se mama nogo isuk tongmiya. Chwngbo mama bai time spend khaimiya. To chuchui tabuk osusto hospital o tilangwi, arbo kisa hamwi hospital o tabuk nogo twi phaiwi hai chikitsa choli dongphle nogo seba jotno khaidok phle chuchui. To imo wngkha chuchu. Chuchu bo kwrwi bo thwi paijak. Chuchu lai mukti jodha ni borok se. Ani chuchu bo ekjon mukti jodha. So guys, imo bo ani papa ni sobi. Imo chwng kwlwi phuni. O somoi ni papa ni sobi pho imo. Chwng aphuni ekdom kwlwi. O somoi ni papa ni picture ba. Imo wngkha ang bai ani sister mama ni picture chwng kwlwi gira phuni. To kwcharo wngkhai mama, ijang atani khai ang, ijang atani khai sikha ani sister bo. To aphuni o somoyo mama rok samani phle ne ani sister ne khunjiya. Bono ne khundi ne khundi hinkha bo, bo ne khunya bo somoyo kap kapdong pho, kapjak to ang khai makhang kwtwng khaiwi camera tane khujak pho. Imo khai ang, imo khai mama, mama no chwng but banai pairwjak. Chwng gira phuni mama rok jokhon chini photo no phunukha, chwng aphuni kolom bai mama no but khai pairwkha phle. Imo wngkha ani dada ni, bo gira phuni cherok ni phuni bini picture imo. Ang lai papa no nugwi mokol muktwi se ma kalai kha. Papa lai thwijak bo 2016 salo thwio papa. Bini liver cancer wngjak. To liver cancer wngwi papa thwikha phle. Chwng onek try khlaijak bisirok. He, onek help khlaijak yoyongrok. He, onek help khlaijak bachila rok nani, onek chikitsa khlaijak, jitang rogo tilangjak. Doctor rok sao je bo bisi bachi glak hinwi. To chwng ko chesta khai bo chwng papa no sago je papa nwng chok bisi ta nang di, mane bini atwi sojon rok, bini nungni borok poribar rok bono sago chok bisi ta nang di hinwi. To papa chini kokbo khanaya, bini bwsa bwtwi atwi sojon ni kokbo khanaya, bo kok khanaya wngwi. To bare khaiwi liver cancer wngkha phle. To ang lai sago je borok nogo malai khairok sago. Chini chena jana borok rok kabang amtwi hai tongya de he. Aro chini Tripura jeta honestly sotti kotha, mane chini pahari borok rok ang hiya je Tripura Mising Chakma Marma Tripura mane pahari borok rok lai bisi chokrok nongo. To okhi nungmani lai kanya nogo songsaro jamila wngo. Bekhai osuk bisuk kalaio, pori jokhon arai khai osuk kalaino hai hai rang kwrwi chikitsa khainani rang kwrwi wngo. Sudu sudu bwsa bwtwi rok se kosto mano, chwng je kosto manjak papa ni bagwi. To aro tang khai tai aro chwng papa tabuk thwio 7 bosor kakha. Tabuk mane papa no chwng khub miss khlaio. Tabuk mane bwkha kao je papa tabuk chwng bai tongkhamung. Chwng bai arai khaiwi gamkrung khaiwi akhe chongmui nungya tilai bo arai khai bo wngya khamung. Chwng buisu kosto maya khamung tabuk tongkhamung hi bwkha kao tang khai tai aro Bhogoban bo bini bo isuk swijak le chwng bai, chwng bo bai osuk swi, bo bai tongthai swijak le tang khai tai aro. Bai mwsadi do. Tarpore Usa, nwng khlai twma khlai tai, hattali rwthai twma? Hattali rwthai. I yapha khorodi do. To Kormoti nini stage e dayo hi i rwphai. To tungra aro tungra tabuk yako. Tabuk chini swkango mwsani phainai Kormoti Drita. Bini asol bumung wngkha Drita, paknam bumung wngkha de Kormoti. Aro sima kwrwi Kormoti kwchakti naithokti. Bo ke lung lung ti. Ma, musu sagwi slai kha. Oh, da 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 bising da. Hi tabuk le masa. Hi. Naithok lai masai phano. Tono ta lachi. Hi. Nang belai khlai practice khlai ja tongra, ready? One, two, three. Wah, talira, talira. Wah, naithok kha, naithok kha, naithok kha. Ma, aro kisa phari tok ani mama. Kormoti aro kisa masa. Ang khlai masa ma tok aro sa ma tok. Oh, masa, masa, masa. Nukha masa. Nubai khi rwchapmung khlaiwi mwsawi phaidi do. Ma, ma, masa na disturb khlai ya, bo lekha sini mono chong. Do, thik tongo. Thank you. Chwngno mwsai phunukmani.